ngasi poinogi taraga marini pan ba tang ahum tha tarani thoi lisingani kunga manga ing yumsa kese numit asigoi ba rasifal miyam da paudam jari ahan boina mes rasigi fal yengna wana hunduna ngang ba yena bada sading hen ba apha pun gi thabak tamang jabanu mini marum na dis sale sendong chaung na phangjagani le chapa khangi oina ning jaba thungani thoni polam lei higo bris rasigi fal sakang da bara pagi mina ki hanbar loksing phudok pa wa ba madi haksang su nungai wat pa numini naitom aruba thabak panganu le chapa khangi oina matam hawan ko thoni polam leya sangba kismis mithun rasigi phan nasang narandi anu bo wakhalun ga loinana sakhat han bangam jagani ningba thungani mungnaba anam tan badi saksu thokloi leisa pakhangi oina ningba mapa sagani thoni polam leisini angangba karkara sigfal haksang khingani apaba wakhalo lakani sendong chauna phangjagani asawba hanthaba loinarabadi nungsa thiba nangani phinganu leisa pakhangi oina ikai khumnabigani thoni polam leisini angangba singara sigfal naito maruba thabak paiganu amadi miwa thajaganu yengnabana pangalli aduna mangjin thana thau pangdaba phagani nangnabagi wa taw leisa pakhangi oina matam hawan khibana phagani thoni polam leinapu kismis kanyara sigfal wanom thonom kanagani nasak naran sakhutkani mirakta sanglaga nungai ba hengani pausun nungai mina su laksaba ngamloi lisa pakhang yona ningma wa pa sagani thongni polam leya sangba higo tulara sigfal ningba khwaidagi henna thunggadaba amadi anauba sala kadaba namini anam tanba amadi asawbana mangoi narbadi naran mangani lisa pakhang yona laibak phagani thongni polam leisini angangba brisik rasigfal asa chawbagi kanaba phangjai arang arak phangba yaba amadi tungi poram sindokpa yamna heiba numini yenabadi maithigani leisa pakhangi oina ningba thungani thongni polam lei higo dhanu rasigi phal thajadaba maramdagi kanaba phangani arapa miga mateng lounaba yagani mathong khangdana mi thajabadi mangani asumba ngaktana yaroi leisa pakhangi oina yaka yengna chatlu thongni polam leinapu kismis makara sigfal miyamna yamna sali makhogi matengna kanaba tansinjau haiba numini ninga nadabagi kanaba soidana lakani leiteng phangjai leisa pakhangi oina mari phagakani thongni polam lei asangba kismis kumbara sigfal asa chawbagi kanaba henba yengnaba hannakhiba hanthakhiba amadi thona phudokpana thau pangba henba numini hanthaba loinarabadi sokani leisa pakhangi oina mai paksagani thongni polam lei asangba kismis minnara sifal ikai khumnabiba arang ngarak phangbagum nungai jaba numini landabane hena mai pakani thiba humba kandrabadi apha apunagani thajau leisa pakhangi oina mai pakani thongni polam lei higo thongni polam singasi sana ningjaba laida soidana katpiu mai phangjagani matang asida lojare mayam da pijaba ngasi yoiba rasifal puno pu khurumjari